Uill, a Nèill, innis dhuinn, càit an do rugadh thu? Rugadh mise ann am Mailrìs. Innis dhuinn càit a bheil Mailrìs, a bheil e faisg air Port Asgaig? Tha, tha, air rathad Phort an Fhearainn agus Baile Uilibh agus 's e am mullach a' chnoc an sin a tha. Ah, tha fhios agam a-nis. Mailrìs agus Baile Uilibh mìle eile. Aha, tha fhios agam. An-dràsta Mailrìs. Right, okay. Dè an cuimhneach as tràithe a th' agad nuair a bha thu òg? Uill, nuair a bha mise òg, bha mòr-chuid, cha robh mòran cars an Ìle, bha mòr-chuid a' coiseachd an-diugh, bha bicycles aca, agus bha am post a bha a' tighinn mun cuairt air bicycle. Gosh, bha. Bha. Bhiodh e ann, nuair a bha e trom, bhiodh e ann anabarrach san oidhche. Bha, agus bha cuideachd, bha parcels aige, bha carrier mòr air a' bhicycle, agus an sin bha na parcels a chur air a' charrier seo. Agus bha e a' dèanamh sgìre, uill, cha robh, bha e a' dèanamh, bha e a' tighinn a-nìos, am post a-mhàin, bha, sa mhadainn, bha e a' dol cho fada ri Baile Chlèibhein is Gosh, an robh? na h-Àighean agus Aitnis agus bha e a' Druim na Sgiathach cuideachd. An robh? Bha. Agus Tìr Bheag is na ferries air fad. Fad. Agus an dèidh sin bha e a' dol suas Port an Fhearainn. Uill, bha Tobha na Fealla agus Port an Fhearainn agus Baile Uilibh. Bha sinn a' tilleadh air ais agus bha Cnoc Lèireach agus an Lùsaid aige. Uill, 's e bàrr fada a bha sin. 'S e, agus bha esan a' fantail shuas aig na Kennels, far an robh na Kennels. Ò, aye, sin. Bha far an robh taigh aigesan. Aha. Uill. 'S e Baldy Post a bh' ann, 's e, ach e làn anns a' chogadh, a' chiad chogadh. Agus bha chòmhradh, an seo, bha b' urrainn dha a' chòmhradh a dhìreadh. Och, great. Uill. Uill, 's e bàrr fada a bha sin. 'S e, 's e. Air bicycle. 'S e, bicycle agus an oidhche, gaoth is uisge is a h-uile. Dh'fheumadh tu dol tron t-sneachd. Sneachd is uisge is a h-uile rud a bh' ann. Uill, uill. So, nuair a bha thu òg, an robh Gàidhlig ga bruidhinn san taigh? Ò, bha, fad na h-ùine. An robh Gàidhlig agaibh air fad? Bha, bha, cha robh Gàidhlig, cha robh Beurla agamsa nuair a bha mi san sgoil. Nach robh, ò, nach robh, na, agamsa. Cha robh, cha robh facal Beurla. Bha an tè, teacher, bha Gàidhlig aice-se. Bha ise de dh'Ìle agus bha Gàidhlig aice-se. Ò, bha sin glè mhath. Chan eil fhios agam dè cho luath a ghabh mi, gus an do dh'ionnsaich mi Beurla. 'S e, b' fheudar dhòmhsa a ionnsachadh mun deach mi dhan sgoil, cha robh Gàidhlig aig an teacher ann. Ò, cha robh. Cha robh. Cha robh. Cha robh. So, robh sibh a' bruidhinn Gàidhlig nuair a bha sibh san sgoil? Cha robh, cha robh. Le chèile? Cha robh. Bhiodh Gàidhlig aig an teaghlach eile? Bha, bha Gàidhlig aca a' mhòr-chuid dhiubh. Ach cha robh iad a' bruidhinn Gàidhlig uair sam bith, cha robh. Cha robh. Cha robh na sinne. Dè, nuair a bha sibh a-muigh sa phlayground, dè seòrsa geamannan a bh' ann? Uill, 's e rounders a bha sinne. Ò, tha cuimhne agam air rounders. Cha robh sinne, cha robh football no stuth mar sin ann. Bha cuimhne agam, bha na rounders, 's e sin, bha sinne a' cluich. 'S e, bhiodh daoine hide and seek ann cuideachd. Ò, bha, bha sin ceart, bha, bha, ann cuideachd, bha sin ceart. 'S e, tha cuimhne agam air sin. Agus bha, far an robh, mar a bha stòl a' ghobhairtean, chan eil fhios cò bha sa den, mar a thigeadh sinn air falach agus cha robh fhios dè an rathad a thigeadh tu, gheibheadh tu a-staigh an den, ghabhadh tu rùrach an fheadhainn a bha rathad, agus thigeadh tu rathad seo. Tha cuimhne agam air sin. Bha balach ann agus bhiodh e a' dol ann, ò, bhiodh aodann dìreach dearg leis an rèid a bh' air, bha sinn a' faighinn a-staigh an den. Bha sinn san sgoil, cha robh uisge san sgoil idir san àm sin. Agus bha cuideigin a' dol dhan tobar airson bucaid uisge. Bha tobar sa chidhe. Cha robh uisge ann an gin de na taighean san àm sin. A bha? Cha robh. Cha robh uisge san sgoil againne nas motha, 's e tap, bha tap a-muigh agus mar a bha thu a' gabhail deoch, bha thu dìreach a' cur do bheul ron tap agus bha cuideigin a' gabhail deoch agus thàinig puthach a-nìos an tap. Uill, an dèidh sin bha muga air choreigin a-muigh agus bha sin chun an tap. Ach sin, tusa, aon de na balaich bu shine a bha a' dol air an tobar. An tobar. Thuirt thu, sa chille, an Sgoil a' Chille a thàinig thu. Ò, 's e, Sgoil a' Chille a bha sin, 's e. Robh sibh, bhiodh tu a' coiseachd an chill is... Ò, bha, bha. Robh sibh a' dol mun cuairt air rathad mòr, no robh sibh a' dol tarsainn na pàircean? Tarsainn na pàircean, 's e. Far a bheil na taighean ann a-nis. Uill, 's e, 's e cùl sin. Sin, sin, agus, Aye, an taobh tràigh fhathast. An tràigh, aye. Gu sìos a' bhruach, 's ann suas an taobh eile. Sin ceart. Gosh. Bha sinne fada a' coiseachd agus bhiodh tu tog fliuch mar, bhiodh tu an sgoil. Bha, bha, bha mise, bha mi cost, uill, seo, mar a bha leggings a bha aig do mhàthair. Ò, sure. Bha iad a' tighinn gus sin, agus bha còta fada orm, agus bha mi a' cur na leggings dhìom, mar a thigeadh a-staigh dhan sgoil, gan cur agus clach air an... Ò, 's e, an... Agus cha robh, cha tigeadh dhan sgoil leotha, le na leggings seo. Bha mi fhìn a' cur, rinn cuideachd, bha mo mhàthair a' toirt orm còta a chur orm agus bha mi a' roladh suas a' chòta agus bha seann shed aig ceann an rathaid agus bha mìle de shed agus bha toll, dìreach, bha mi a' cur a' chòta a-staigh sin. Bha mi gus a' rùchd, a' rùchd, dol leam a' chòta dhan sgoil. Ò, cha robh an sgoil, cha robh. Cha robh. Cha robh. Ach nuair a smaointicheas, bha sinn nar suidhe san sgoil, bog fliuch fad na bàidh, mar a rinn ach gealbhan beag air an Cha robh, cha robh, sin ceart, 's e gual a bh' aca, so 's e, aha. Robh mòran teaghlach anns an sgoil, mar a bha thusa? Uill, chan eil fhios agam, bha 20 san sgoil san àm sin. Gu dearbh. Nuair a thòisich mise, bha iad a' coiseachd gus Col Ìle is Port Asgaig. Aha. Agus Taigh Fhraoich. Bha. Agus, uill, bha, anns a' Chille cuideachd, agus bha iad ann, bha iad a' coiseachd gus Port an Eilein. Aha. Bha sibh, robh sibh a' coiseachd còmhla? Bha, robh san àm sin. Nach robh? Bha, treis bheag, bha Chaileas, Port an Eilein, bha ise a' coiseachd leamsa. Sin, an dèidh sin, bha balaich às dà bhalach às Baile Ulaidh a' coiseachd. Oh, right. Dh'fhàg iad sin, sin sa chead, Phort na h-Abhainn. Aha, sin, sin, ach sin, ach MacMhaolain, à Baile Ulaidh, 's fhuair esan, bha teaghlach aigesan, thòisich, a' bhliadhna mu dheireadh a bha mise sa Chille, thòisich, fhuair sinn càr. Ò, an d' fhuair? Fhuair. 'S e Baile Ulaidh a fhuair an càr, ach bha sinne a' faighinn sa chàr cuideachd. Bha dath air choreigin ann, ma bha barrachd is 3 mìle on sgoil. 'S e, 's e. Ach far an robh mise is na phiuthar, cha robh sinn. Cha robh, uill, dòigh a bha Baile Ulaidh, bha mi a' gabhail mun cuairt, bha mòr, bha 3 mìle. Ach cha robh sinne, cha robh, cha robh. Cha robh sinne thar a' mhòine. Aha, a shortcut, aha. Aye, bha, bha, bha. Ach fhuair mo phiuthar, ma dà chis ann, bha balach ann, bha, o, cha robh e glè gu math, is bha, fhuair esan càr, agus bha sin air fad a' bheadain, càr sin. Bha ise lucky, a' dol gu ciste leis a bhith coiseachd fad a', uill, bha i coiseachd gu ghart a' chàr a sìos gus an rathad mhòr, ach bha càr aca sin air an rathad mhòr. Bha cuimhne, b' fheudar dhan mhàthair, b' fheudar dhi sgrìobhadh chun Director of Education. Ò, 's e. Gus am faigheadh sinne cead gus a' chàr cuideachd. Sin bha fear a bha càr, bha ag ràdh, uill, cha robh esan, cha robh rudan mar insurance. Ah, right. Agus, ach fhuair sibh e. Fhuair sinn cead an sin agus bha e glè cheart. Ò, nì sin cho dòigheil ma-thà. Ach bha sin bliadhna mu dheireadh. Bliadhna mu dheireadh, ach sin bha mo bhràthair, bha esan 4 bliadhna na b' òige na mise. Ò, robh? Ò, bha esan all right ma-thà, fhuair e sa chàr. Agus bha sibh an sin, bha sin sa Chille, bha sibh an sin a' dol a sgoil mhòr, an robh, an sgoil àrd. Gheibheadh sibh bus aig ceann an rathaid an sin. Ceann an rathaid, yeah. Bha bus san àm sin, An robh sinn a' dol a-staigh dhan sgoil aig 9 uairean, tha mi a' smaointinn? Ò, bha, 9, bha. Agus cha robh sinn rèidh gus 4. 4, seadh. Seadh, 's e latha fada a bh' ann. Bha sinne, bha bus gam thogail aig 8:40 agus bha e a' fàgail Baile Gharrain aig 8:30 sin. Agus bha feadhainn a-staigh dìreach 8:55. Bha sinn an aon rud mar a bha a' chladaich cuideachd. Bha, bha. 'S e latha fada a bh' ann. Ò, 's e, san àm sin, 's e. Agus cha robh dhachaigh sin, agus, uill, bha sinn dhachaigh air ais air a' chladaich aig 3:30. Gu dè chàil mu 5 uairean. 5 uairean, bha sin. Bha e dorcha mar a bha dhachaigh. Ah, sa gheamhradh. Sa gheamhradh. Bhiodh sibh a' dol dhan eaglais nuair a bha sibh òg? Cha robh. Nach robh? Cha robh. Ach bhiodh do phàrantan a' dol? Uill, bha m' athair, bha esan a' dol dhan eaglais, 's e Foirmheach a bh' ann. Ò, an e? 'S e, agus a bharrachd air sin bha e na, uill, precentor a bh' ann cuideachd. Ò. Bha e a' togail an oghaim mar a theireadh. Aha. Gosh, tha esan a' dèanamh sin an seo. Ò, bha, bha. Agus bha esan a' dol dhan eaglais a h-uile Dòmhnach. Bha. Agus bha e a' saidhcladh an eaglais, fliuch is tioram. Tioram. Bha, bha san eaglais. Agus 's e sin mar a bha san àm sin. Bha, cha robh sinne a' dol dhan sgoil, Sgoil Dhòmhnach, no. Nach robh? Cha robh. 'S e gu Ìle a bha, agus bha rathad coiseachd. Coiseachd. Bha sinne a' dol ann treis nuair a bha sinne air a' chladaich. Mair Ruth a bha, bha i ga ghabhail treis. Ò, robh? Aha. Ò, robh fhios agam air sin. Aha. Tòrradh, tòrradh, bhiodh daoine, na fir, bhiodh daoine a' dol a thòrradh. Ò, 's e. Cha robh mòran a' dol ann an uair sin. Cha robh. Ach san àm sin 's e dèan-taighe a bha. Mòran dhiubh, 's e. Mòran dhiubh. Aha. Cha robh iad dhan eaglais san àm sin. Cha robh, mar sin, ceart. Agus bha, car na feadhainn a bha càirdeach, bha iadsan nan suidhe a-staigh san taigh agus na feadhainn eile nach, bha iad a' seasamh a-mach aig an doras, agus bha am ministear na sheasamh aig an doras, agus dèanamh an t-searmon an sin. Sin an dòigh a bha iad. Sin. Ach cha bhiodh mòran a' dol ann, mura robh iad ri na càirdean aca. Ach cha robh iad, cha robh iad, dòigh a tha iad an-diugh, cha robh iad a' tighinn às thar an eilein air fad. Cha robh ann ach feadhainn a bha sa sgìre. Agus, uill, ma bha cuideigin a bha càirdeach às Port na h-Abhainne, bhiodh esan ann, ach. Ach cha robh na meadhan uair sam bith a' dol dhan chladh. Cha robh, cha robh. Cha robh. Cha robh, agus cha robh iad sin, cha robh, 's dòcha, dìreach mar a bha an t-seirbheis dìolachan seachad, bha iad a' falbh dhachaigh, cha robh tì no stuth. Cha robh stuth ann san àm sin, cha robh. Agus bhiodh daoine a' cluinntinn m' athair agus na h-aon uncail, bha àta mhòr dhubh aca. Ò, bha, bha, an àta dhubh, an àta chruaidh. 'S e, 's e, sin ceart. Agus bha an taigh 's a h-uile, bha a h-uile rud dubh. Bha, bha, dubh, bha, 's e. Agus tha cuimhne agam umbrella, mar a bhiodh e fliuch, umbrella mhòr, mhòr. Ò, tha cuimhne agam air sin. Tha, agus bha i air a glèidheadh sa deach air an seo tòrraich. Tha, you know, tha, gosh, tha, mar a tha sinn a' bruidhinn, tha mi a' cuimhneachadh air rud mar sin. So, an taigh a bh' ann, an dachaigh a bh' ann, cò mheud a bha san taigh? Uill, bha ceithir ann. Ceithir. An robh mòran thaighean mun cuairt mar a-rithist san àm sin? Bha, bha, uill, tha cuimhne agam air, cò mheud a bha, uill, bha sia agus sinn, bha sinn 10 a' fantail mun cuairt. Robh? Càit an robh iad ag obair air fad? A-nis, càit an robh d' athair ag obair? Uill, bha e ag obair air an oighreachd, uill, a' chiad job a tha cuimhne agam, 's e Baile Uladh a bha, bha guirean aca sin. Ann an Èirinn. Ann an Èirinn. Sin chaidh e a Phort an Eilein. Aha. Agus sin chaidh e ag obair air an oighreachd aig Dunlossit. Ah, right. 'S e fear MacPhàrtain a bha na overseer air an oighreachd san àm sin. Aha. Agus thairg e job seo do m' athair. So bha e ag obair ann an Èirinn? Chan e, chan e, 's e copar cliath le càraidean cluiche agus drèin agus job. Sin a bha, sin. 'S e. Bha, dar a trì, bha ceithir no còig dhiubh ann. Dèanamh an aon rud. 'S e, o, 's e, bha iad a' cliath. Dh'fhaodadh iad a bhith sealg cearc-fhraoich an-diugh agus bhiodh iad sin an ath sheachdain, bha iad a' glanadh dìg no rud. Agus bha iad a' cur às na fèirean cuideachd, lusaid agus a' chìl agus sin. Bha obair feirm, obair trom a bh' ann san àm sin. O, 's e, 's e. Nuair a smaoinicheas tu, diofar an-diugh. 'S e, an ceart, 's e. Well, nuair a smaoinicheas tu, dìreach a' gearradh fèir. 'S e. Dh'fheumadh tu làithean, làithean math. Dh'fheumadh tu seachdain co-dhiù. Seachdain co-dhiù. Dh'fheumadh. Ach dòigh a bha m' athair, 's e, chan e driver a bh' ann. 'S e, 's copar le eich a bh' airsan. 'S e. Agus mar a fhuair e na tractors, dh'fhàg esan na fèirean 's a' copar air an oighreachd an sin. Oh, right. Cha robh. Cha robh na tractors. Cha robh, chan e driver a bh' ann. Dìreach obair feirm air fad, nuair a smaoinicheas tu, mar a bha iad a' tòiseachadh a' bhliadhna. A' chiad rud a tha cuimhne agamsa, a' cur, leasachadh a-mach anns an dùnan a-mach air na pàircean. Sin a' chiad rud. Agus bha Bha iad a' treabhadh an sin. Bha. Garraidh. Bha. Daonnan ann am mìos Mhàirt, bha facal seachad, tiormachadh mòr Mhàirt. Bha mòran obair air a dhèanamh sa mhìos sin. Bha, ceart, bha iad a' treabhadh. Bha iad a' tòiseachadh treabhadh an àiteachan deireadh a' bhliadhna, am brùthadh iad an coirce a-staigh. Robh? Bha. Deireadh. Far an robh am buntàta 's an tornap a' dol. Bha iad a' treabhadh ann, a h-uile càil gum biodh iad a' toirt ro Nollaig. Mar dìgeadh reothadh sin agus reothadh, 's e, gheibheadh reothadh agus, mar san àm sin cha robh iad ach, cha robh aca ach cliath. Agus bha rud eile aca, theireadh iad spring tooth ris agus bha sin a' briseadh an talamh suas. Agus mar drìleadh, mar a dhrìleadh is ann buntàta. 'S bha mòran turnips. O, bha, bha. Ga chinntean cuideachd. Bha, mòran, agus sin bha tèanachadh ann an sa. Tha cuimhne agam turnips mhòra air na beathaichean, bha iad nan glèidheadh air na beathaichean, turnip mhòr gheal. Bha, sin ceart. Agus ceann uaine orra. Bha, bha. Agus bha sin, well, mar a theireadh iad, sweaties aca cuideachd. Sin, o, bha, bha, sin, bha, agus, o, bha pàircean. Bha mòran turnips. Mòr le buntàta is turnip. Bha. Mòran, bha mòran buntàta a chuir. Bha, buntàta, bha. O, bha sin, bha am bac, bha luchd-obair, bha iad a' faighinn buntàta cuideachd, agus bha. Bha iad a' faighinn buntàta agus min cuideachd. Agus bainne. Bha sin pàirt den phàigh aca, sin. Bha cuimhne agam air sin. Daonnan an tèanachadh, tha cuimhne agam, bhiodh an aimsir air fiach teth. Bhiodh. Bhiodh iad fòirste, bhiodh an tèanachadh. Bha, 's e, mar, 's e air an glùinean a bha iad cuideachd. 'S e. 'S e. Agus thòisich mo mhàthair is m' athair an sin ga dhèanamh de thabh. Sin ceart. Agus aig an aon àm ris a sin, bha a h-uile tè a' losgadh mòine. O, bha. Bha mòine air a bhualadh cuideachd. Bha, sin ceart. Eadar a bhith a' dèanamh feirm, obair feirm. Tiormachadh, togail a' mhòine is ga tiormachadh. Bha sin aca, toirt sgath a' mhòine is, agus a' fuireach, cruachan aca, cruach mhòine. Gosh, bha. Cruach mhòine, gu leòr aig a h-uile tè. A h-uile tè, bha. Tha pòraidh dhaibh air an dòigh aca air gual a cheannach, mòran co-dhiù, mòran gual. Just beagan gual leis a' mhòine, ach cha robh, bha iad air an dòigh aca air. An cleachdadh a bha anns na taighean, bha na ribs cho fada a chèile, cha robh mòran mear gual co-dhiù, bha iad tuigte nas ìsle. Bha, sin ceart, bha. Agus bha mòine a' gabhail na gu bhualach, Agus sin a' bhainne bheag dhubh. Bha mòran teas anns a' bhainne bheag dhubh, nach robh? Caoraich. Caoraich, 's e. Caoraich bheag dhubh. Bha dealbhan air fad an latha sin, fad a' lasadh a' dhealbhan mar a dh'èireadh iad sa mhadainn agus sin. Bha dealbhan air fad an latha. Agus an dìreach iad an latha. Tha sin ceart. Bha, dè, an robh oven taobh? Bha, cha robh, cha robh oven, nach robh, taobh eile. Cha robh, cha robh, bha mo mhàthair, 's e, mar a bha i a' dèanamh cakes is sin, 's e, bha paraffin. Agus bha oven beag. Beag anns a'... 'S e, paraffin stove. Ò, snog. Gasta sin. Tha cuimhne agam, bha mise, cha robh mo mhàthair ag iùsaigeadh an oven nas motha, ach bha pìos beag a-staigh fon oven, bhiodh, robh gealbhan ga chur ann, chan eil fhios agam, ach bha na biorain air an latha mhadainn ga chur a-staigh an sin, agus bha sin tioram air an latha mhadainn. Ah, sin ceart, yeah. Ah, gosh, yeah. Ach 's e mòine a bh' aig a h-uile duine. 'S e mòine a bh' aig a h-uile duine, 's e, 's e. Bhiodh iad a' feadainn fiodh an oighreachd, an robh? Uill, bha m' athair, a bha ag obair an oighreachd, bha e a' feadainn fiodh. A h-uile bliadhna bha e a' feadainn plòt fiodh. Agus bha sinne ga ghearradh sinn fhèin. Ò, robh? Fiodh, bha tuite, pìos ann mar sin. Bha sinne ga ghearradh sinn fhèin agus ga dhèanamh na blochan. 'S e. Aye. Gasta. Bha bruidhinn air obair. Bha. Bha sia fir às Maol Rìs ag obair Bun na h-Abhann aig an aon àm. Gosh, robh. Ag obair sa stail? Sa stail, aye. Bha iad a' fantail shuas an sin, bha bòtaidh an sin agus bha iad a' fantail. Ach bha an aon duine a bha a' tighinn dhachaigh, bha m' uncail, bràthair m' athar, 's e office boy a bh' annsan agus bha esan a' tighinn dhachaigh a h-uile. Right. 'S dè, bha iad a' fantail shuas, an robh iad a' tighinn dhachaigh sin aig an weekend? Ò, bha, bha iad a' tighinn dhachaigh. Agus an robh transport aca, an robh, dè, Cha robh, ach bha iad a' coiseachd. Dìreach a' coiseachd. Chreid gun robh bicycle aca, ach 's e coiseachd as motha a bh' ann, 's e. Nuair a bha athair Arthur òg, bha iad a' fantail am Bun na h-Abhann. Bha teaghlach mòr ann, agus chan eil fhios agam carson, ach dh'fhàg iad sgoil Bhun na h-Abhann agus thàinig iad sgoil a' Chinn, agus bha, chan eil fhios agam cò mheud a bh' ann aig an àm sin, ceithir no còig dhiubh. Bha iad a' tighinn chun a' Chinn agus bha Seònaid, 's ise a b' sine, agus bha ise a' feadainn airgead, agus bha i a' dol dhan t-siopa sa Chill, 's bha i a' ceannach lof agus crogan tràcair. Agus bha i a' gearradh suas an lof 's a' cur tràcair air, agus sin agad a bh' aca aig meadhan an latha. Ceart, tha cuimhne. Bha esan san sgoil leotha. Ò, bha. Bha, bha esan san sgoil. Tha cuimhne agamsa air sin mar a bha iad a' call an siopa, air an lof, tràcair no dìlinn no dè bh' ann. Agus sin agad na bh' aca fad an latha. 'S e, fad an latha, 's e. Agus sin a' coiseachd air ais. San dorcha. Bha, agus bha mu 3 mìle, tha mi a' smaoineachadh, sa Chill a Bhun na h-Abhann. Aye, 's gu bheil. Bha. Bha. 'S e latha fada a bha sin. Thar a chèile, no rud. Ò, 's e gun deach am maor agus an tidsear thar a chèile. Ach chan eil fhios aig duine dè thachair nuair a tha duine sin, agus, ach bha sinn a' smaoineachadh an sin. Ach bha iad a' coiseachd às na h-ùir cuideachd, an Chill. Na Kerrys. Na Kerrys. Na Kerrys a bha na h-ùir san àm sin cuideachd. Ò, 's e. Fada air ais an sin. 'S e, uill, no, sin, 's e weir. Bha e na h-ùir. An e weir a bha Port an Eilein? Port an Eilein, 's e. Ò, an e? Agus bha stòiridh aige cuideachd. Ò, bha, 's e. Agus bha bràthair eile anns an Dàil. Uill, uill. Right. Tha sinn ag iomradh air dìreach travel agus a' coiseachd bicycle sin. Bhiodh sibh uair sam bith a' dol an àiteachan eile san eilean, robh sibh a' dol a Bhogha Mòr no sin? Ò, uill, bha, a' dol a Bhogha Mòr. Disathairne, bha sinn a' faighinn bus aig, fàgail Port Asgaig aig 2 uair. Ò, right. Agus sin, a' tighinn air ais, bha am bàta, bhiodh e mu mhòr mu 5 uairean. Agus bha sinn a' coimhead air ais an sin. Robh sibh glan bithean ann, no? Ach cha robh bithean, cha robh. Ach a-nis 's a-rithist. 'S e. Bha sinne mar sin cuideachd, chionn bha, thuirt mi mar a bha càirdean an seo aig an t-samhradh, bhiodh sinn a' mhòr agus 's e sin an Christmas, bhiodh sinn a' bhèile glan an sin. Ach 's e, bha e mòr, a bh' ann, bha e mòr. Bha e mòr, 's e, 's e. B' àbhaist do m' athair a bhith faighinn dràibh air Stalbha Mòr. Bha, sin ceart. Chan eil fhios agam carson, robh Stalbha Chladaich dùinte no sin, ach bha e air Stalbha Mòr. Tha cuimhne agam nuair a bha mise air Stalbha Mòr, agus bha mi ag aithne airson dràibh. Sin ceart. Bha. Uill, uill. Cha robh fhios agam cò bh' ann san àm. Ach an dèidh sin fhuair mi a-mach, nuair a dh'fhàs mi an sin, cò bh' ann. Uill. Agus bha, tha cuimhne agam Hughie Fergus. Bha esan a' dol airson dràibh le each is cairt. Gosh. An Fergus. An Fergus. Uill, uill. Bha mòran dràibh ga ùiseadh air beathaichean san àm sin. Bha, cha robh iad, bha, thuirt iad, trailer, sin, bha iad a' faighinn, an dòigh a tha iad an-diugh, bha iad a' faighinn, is iad a' faighinn fada pàrach dràibh an-diugh, na b' àbhaist dhaibh duanach, aon duanach. 'S e. Bha dìreach trailer. Trailer, 's e. Bha làraidh mhòr dràibh, bha sin ceart. Ach bha na fearainn, cha robh na h-uiread bheathaichean ann san àm sin. Cha robh, sin ceart, cha robh, cha robh, sin fìor. Bha barrachd de bheathaichean ann agus cha robh uiread bheathaichean air a h-uile fearann san àm sin. Cha robh, cha robh, ceart. Bha iad a' dol astar, is a bha Lachann Clerk. Bha esan a' dol às Cille Chiarain bhon a tha, bhon a san dràibh. Cha robh. Tha. Agus bha MacIlleathain is Uilleam Mòr. Uill, uill. Bha esan a' dol às Uilleam Mòr bhon a tha, bhon cuideachd. Ò, 's e astar a bha sin. Agus bha Neil a' Phìobaire, cuimhne agad? Tha cuimhne agam air Neil, tha. Bha esan a' dol bhon a tha, agus tha cuimhne agam aon latha a bha e a' tighinn air ais às bhon a tha, agus bha e a' seinn cho cruaidh 's a bha e. Ò, ò. Agus bha Cùlbas a' dol bhon a tha cuideachd le dràibh. Ò, 's e. Ach, is e Uilleam. Uilleam Mòr, yeah. Uill, uill. Yeah. 'S e astar a bha sin. Yeah. Air tractar. Agus cha robh cover air an tractar. Cha robh san àm sin. Dùin a robh Diluain a bha, bha Diluain. Bha sin Diluain. Gosh. Bha an tractar deireadh a fhuair m' athair, fhuair e, cheannaich e Duncan Cab. Agus bha e dìreach a' togail an Duncan Cab seo, agus bha e, ma theas mo mhàthair a' togail, 's bha e ga chur na shuidhe air an tractar. Ma bha e a' dol astar 's a' fliuch, sin a bha rudeigin a' fliuch no fuar. Agus bha cuideigin ag iomradh air na tractars bheaga, lasair na Fergies, agus thuirt an duine seo, and the MF35X, agus thuirt mi, ò, gun e sin a bh' aig m' athair an-diugh, an Fergie 35X, agus mar a dh'fhàg e gach a chara, 's e sin a bh' aice. Dheidhinn, tha liosta agam fhathast de sgrìobh m' athair mar a bha e a' dol a dh'fhàgail gach a chara, agus sgrìobh e a-mach às, thug e dhòmhsa e, so tha e rium a' phrionntadh gu snog, chuir e chun a' choimhearsnaich air fhad na saoghal. Agus tha liosta ann den h-uile rud a bh' aige. Agus 's e 1964 Massey Ferguson 35X an tractar a bh' aige. 'S e, gosh, an t-astar a bha iad a' dol air an, ò, uill, sin agad sin, thèid e treacle, cha robh sinn a' dol fada an dachaigh, mar a bha sinn òg. A-nis, ma thèid sinn gu Latha an-diugh, 's e latha mòr a bh' ann an Latha an-diugh. Latha mòr a bha sin, 's e. Bha a h-uile duine a' dol a stad. Bha a h-uile duine, bha a h-uile duine a' stad, agus bha a' mhòr-chuid den h-uile duine air an eilean a' dol a Thùr nan Deòir. Thùr nan Deòir. Gosh, 's e. Bha, bha Bassaman a' ruith is Port Ìlein is Baile Ghráin is Cuimhne. Jess Rose. Bha sinn a' hireadh càr, sinn fhìn 's na MacGriogair, 's bha Dòmhnall MacGriogair, bha esan a' hireadh a' chàr. Cuimhne, agus, Bha sinn ann fad an latha. Seadh, bha sinn anns Pàirc Chòrna 's a bha sinn. Seadh, sin ceart. Bha thu a' faotainn aodach ùr air an latha an-diugh. Latha an-diugh. Agus bha na fir agus fraoch geal. Ah, cuimhne agam air sin. Anns an jaiceat. Cuimhne agam air fraoch geal, bha. Agus cuimhne agam teas anns a' phàirc cuideachd, bha na craobhan. Bha na craobhan, bha. Agus bha cnoc siud thairis, agus bha a h-uile, bha an suidhe shuas air. Uill, bha, chroch mi. Chroch sinn a' phudaidh agus bha a' phudaidh seall am meadhan a h-uile stuth a bha a' dol a-rithist anns an rinn. Mar a chì thu a-nis, bha mi a-staigh agus tha, a' chroch, tha craobhan a-nis, craobhan beag. Tha, far an robh a' chroch, far a bha sinn a' suidhe. Ò, 's e mi a bha siud. Tha cuimhne agam cuideachd aon bhliadhna bha na trials agus seo a' dol còmhla. Ò, robh? Uill, cha robh mi riamh aig na trials. Bha tusa a' dol na trials? Bha. Robh? Riamh, bha. Ach bha am bliadhna sin, 's e na 40s a bha. Dìreach an dèidh, thòisich seo an dèidh a' chogaidh agus tha cuimhne agam aon bhliadhna bha, dìreach sa phàirc os cionn pàirc an-diugh. Oh, right. Agus an talamh. Cha robh mi riamh aig na trials. Bha iad mu, bha ruith na coin. Bha iad a' tighinn às Colbhasa cuideachd. Robh? Dè, bhiodh iad air Loch Èile, bhiodh iad a' tighinn a-nìos. Bhiodh iad a' tighinn a-nìos air Loch Èile, no? Bha Loch Èile a' dol a Cholbhasa san àm sin. Agus bha iadsan a' tighinn a-nìos, bha. Dè mar a gheibheadh iad sin dhachaigh? Dh'fheumadh iad Loch Èile, sin? Well, feasgar. Bhiodh, no? Gheibheadh iad dhachaigh feasgar, sin cuideachd, sin. Bhiodh am bàta a' dol suas a Cholbhasa an làithean sin a-rithist. Feasgar. Chan eil fhios agam dè mar a bha. Bha iad a' tighinn a-nìos is sin co-dhiù. Ò, bha rudan a' tachairt aig an deò, cha robh gan faicinn àm sam bith eile. Cha robh. Cha robh. Cha robh. Bha sinn a' dol ann am feadhainn melons is peaches is, you know, cha robh ar stuff, cha robh rud mar sin sna siopaidhean, cha robh san àm sin, 's iad banana a cheannaich mise, 's e gu deò, agus na crisps cuideachd, 's e gu deò a cheannaich mi. Well, well. Ò, 's e bàta mòr a bh' ann, bàta deò. Agus bha sin, bha ùine mhòr mun tigeadh an seòmar cuairt a-rithist. A-rithist, bha. Bha. Ò, chan eil, tha, fàs nas sine, tha mu chuairt cho clis. Bha, bha, sin ceart, bha. Rud sin e, dà bhliadhna seo. Leis a' chrois seo, eh? Bha, sin ceart. Bha sibh, bha spòrs agaibh-se air a' cheann a-sa? Bha, bha. Bha, bha sin, fàidh Ghlaschu, bha. Agus bha air Woodend, Pàirc Woodend, bha, os cionn a' cheàrdaidh. Sin, bha, bha, bha staigh ceàrdaidh, bha air ann, agus bha iad suas an sin pìos beag. 'S e British Legion a bha ga ruith. Bhiodh mòran a' dol ann. Ò, bha, ò, bha, bha, bha. 'S an robh biadh às dèidh a' dol, no an robh ann spòrs fhèin? Bha, well, bha, an duine, bha lèine an sin aca co-dhiù, tha cuimhne agam air sin. Cha robh, tha mi gu tì às dèidh, cha robh. Ach sin, yeah, chaidh iad, an dèidh sin, 's e Sgàileasdar a bha, far a bheil, dìreach far a bheil an taigh aig Graham. Ah, right. An dèidh sin a bha. Right, right. Bha pìobaireachd is dance, Highland dance, is rud mar sin. Gosh. Agus bha spòrs caoin aca cuideachd. Aha. Bha aca ri sin. Bha aca ri sin. So, 's e bàta mòr eile a bhiodh sin. Bàta mòr, 's e. Bha daoine, bha mòran dhaoine a' tighinn aig fàidh Ghlaschu, fàidh Pheairt, fàidh Bheàrnaraigh, nach robh? Bha, bha. Bha sin an àm a bha daoine a' tighinn, is bha daylight training. Bha. 6 seachdainean. 6 seachdainean, 's e. Cha robh iad a' tighinn àm sam bith, 's e fàidh, bha fàidh Ghlaschu, mar Well, bha fàidh Ghrianaig an toiseach. Toiseach. Bha. Agus bha na h-àiteachan sin far an robh iad ag obair, bha drùnadh. Bha iad a' drùnadh. Bha. Bha. Bha iad a' drùnadh, bha. Bhiodh iad air fad a' coiseachd, well, bhiodh iad air a' bhus, bhiodh bus an extra. Ò, bha, bha, bha sin ceart, bha. Tha cuimhne agam, mar a bha sinn aig Àrd a' Chàrnain gan watch, a' dol suas Conisbee agus na fir, agus an case mòr air an gualainn, agus a' coiseachd suas an rathad mòr. An teaghlach a' ruith mun cuairt. Agus bha an nighean a' tighinn a h-uile, a h-uile bliadhna, bha. Bha. Agus tha cuimhne agam, suidhe sinn i Port Charlotte, agus bha iad a' tighinn, agus bha iad a' cur seachad an ùine, bha iad a' coiseachd eadar Port Charlotte agus Bruach Chladaich air ais. Feadhainn eile a' coiseachd suas Rathad Slighe Chiarain, mar sin. Sin an dòigh a bha iad a' cur seachad an ùine. An ùine, 's e. 'S e. Bha e glè bheag, bha siubhal air an uisge fada air falbh, tè a bha an seo. Ah, glè cheart. Sin ga ràdh fhathast. Mar a bhios fàidh Ghlaschu, o, uill, bidh e, ach cha robh bliadhna, bha sin, bliadhna, bliadhna, mar sin. Ach tha thu ceart, sin agad an aon àm a bha daoine a' tighinn dhachaigh. 'S e, o, 's e. Na 6 seachdainean sin. Cha robh daoine a' tighinn air, cha robh càr aca, cha robh iad a' tighinn seo. 'S e coiseachd as motha a bha iad a' dèanamh. Bha, 's a' dol air chòmhnaidh air càirdean a bha seo. 'S e. 'S e. Bha sin ceart, bha iad eòlach air. Aha. Bha iad. Agus tha feadhainn dhiubh, bha iad a' tighinn an seo nan teaghlaich agus tha iad a' tighinn air ais fhathast. Tha, tha, sin ceart, tha. Bidh an tachairt a' dol orra corra uair agus dh'innsich iad dhut, o, bha mi a' tighinn dhachaigh seo mar a bha mi nam fhathast. Fhathast, tha, sin ceart. Tha iad a' dol, an teaghlach a' tighinn air ais. Ged nach eil càirdean aca seo a-nis, tha iad a' tighinn air ais fhathast. Tha, sin ceart. Tha. Bha sibh a' play football? Cha robh, cha robh. Nach robh? Ò, bu toil leam am football idir. Right, right. Chan eil fhios agam an robh teams ann san àm sin. Chan eil fhios agam, cha robh mi càil mòr an èifeachd is dùil. Tha peacair ann, agus tha m' athair ann, agus, o, tha e, tha e gu bheil 20 bliadhna, agus 's dòcha gun robh football team aca Bruach Chladaich san àm sin. Bha, bha. Chan eil, nach robh am Port Charlotte cuideachd. Aha. Tha mi. Sin. Ach bha, gu mòr Port Leven, cha robh, cha robh, cha robh. Dè an àite, cha robh, cha robh. B' e sin, mar a bha Beitnis ann, 's e bàta mòr a bh' ann an, cha robh mise mòran ann am Beitnis. Nach robh? Mar a bha mi òg, cha robh. Cha robh, sin e, clann, mar a bha sinn òg, sin na pàrantan a bha, na pàrantan a bha san làn, 's e. 'S e. Aha. Ach cha robh mise mòran ann am Beitnis idir. No, tòrr nas motha, cha robh. Cha robh. Cha robh. Cha robh feadhainn òg a' dol ann. Cha robh. Dìreach na h-adults, 's e. 'S e. Bhiodh sinn a' dol chun cèilidh san rud sin. O, bha, bha, dol chun cèilidh ann am Baile Ghráinne. Aha. Anns a' hall. Dè an hall? An dè an hall. Càit an robh an dè an hall? Uill, 's e far a bheil an hall ùr. An e? 'S e. 'S e. Aha. Tha e seo gu math nas motha na bha an dè an hall. Tha mi a' smaoineachadh gur e size na halls a bha sinn ann, dìreach gun robh tè, dè mar a bha a h-uile duine a-staigh. Tha sin ceart, tha. Cha robh mi, robh thu a-riamh aig Bàla Joe? Am Beann Èidh? Beann Èidh. Ò, bha. Uill, cha d' fhuair mi riamh ann. Ò, bha. Mar a bha mi 16 agus bha, gheibheadh ann stad an sin, 's bha. Bha, bha, cha d' fhuair mi riamh. Tha thusa nas òige na mise. Uill, beagan, tha. Agus bha trang, bha a h-uile duine a-mach 's a bha a-staigh sa hall. Agus bha teas ann, bha doirbh. Of course. Bha sònraichte rudan a-staigh an hall, bha e trang. Sin cuimhne agam air sin. Tha cuimhne agam trip, bha mi is mo chompanach a hall Ghruinneard, chun bàla sin, agus bha na shoes geal oirnn agus, o, agus an pool an rathad mhòr a-staigh. Agus tha cuimhne agam air cuideigin agus chan eil fhios agam cò, gar togail a' faighinn air ais, thairis air a' phool a-staigh an hall. Bha Sìne, bha, 's e, bha Mansfield Band aice, agus bha i ag innse dhomh trip bha iad a' play hall Ghruinneard agus bha aon de feadhainn, bha cuideigin a' seinn, agus bha feadhainn Monaidh Mhòr a-staigh, agus thuirt, tha mi a' smaoineachadh, mar a bha an duine seo a' seinn, "Tha thu tuilleadh is àrd." Ciallachadh gun robh e a' seinn tuilleadh is àrd. Ach Am fear a bha sin, shaoil e gu robh e ciallach, agus bha e na sheasamh air a' phlatform, agus dè thuirt i, a dh'fheumadh, thàinig e a-nìos air a' phlatform agus sheas e air an ùrlar. 'S coltach gun robh feadhainn na Monaidh Mòir feuch mi air pìoban. Pìob, bha sin ann, teaghlach, 's e, 's e na Johnstons. 'S e Johnston a bh' ann am mayor. Oh, right. Aon de dh'fheadhainn Choimhearsnaich. Oh, yeah. Oh, 's e, 's e. An sin a bha mi air pìoban. 'S e, 's e. Well, bha iad comical. Ceart, feadhainn bho Na Johnsons a bha bho, Iain Johnsons a bha sin. 'S e. Troll a bha feadhainn Choimhearsnaich, bha iad math air pìoban. Bha rud anns a'... Bha dìreach ann, bha. Agus gus an latha seo, tha an fheadhainn òg, tha iad math air pìoban. 'S e, 's e Port an Eilein a fhuair iad an togail, na Johnsons. 'S e, an e, na... Ò, feadhainn a' Mhonaidh Mhòir. Feadhainn a' Mhonaidh Mhòir, 's e. Yeah. Bha an na òrain Eòin na Mòna, Eòin. Well, yeah. Bha sin na òrain sìos agus le fad uair den togail. Gu sin e, a rèir sa mhuir sin. Bha iad ciatach. Bha sinn ag ràdh mar daoine a' tighinn air seo, holidays sa gheamhradh. Tha mi a' smaoineachadh gun robh, bha an aimsir na b' fheàrr nuair a bha sinn òg. Och, bha, och, bha. Well, bha a' bhliadhna seo, bha, tha fhios agam. Well, bha a' bhliadhna, ach sin costais an aimsir, bha sinn, nuair a bha sinn a' fàs suas. Nuair a bha sinn san sgoil, gheibheadh tu a-mach aig deireadh June agus bha seachd seachdainean leotha agus a' chuimhne a th' agam gun robh a' ghrian a' deàrrsadh a h-uile latha, ach tha mi cinnteach nach robh. Ach sin, ach dìreach nuair a bha sinn a' cuimhneachadh air gearradh feur, dh'fheumadh tu seachdain, well, cha bheireadh tu a dhèanamh a-nis. Ò, cha bheireadh, sin ceart. Agus an aon rud a' crodh. Ach mar a bha thu a' bruidhinn air Aonghas a' Mhonaidh Mhòir 's turas àrd, bha dithis an naidheachd a chuala mi fhèin a bha, bha iad bruidhinn air Caimbeul Dhùghaill, an cuala tu iomradh? Ò, chuala. A chuala? A chuala. Agus bha e sin sa bheachar, agus bha sin uair an seo, chì mi cùl is Baile an Àbaidh. Agus ghlaodh cuideigin a-mach, nach math do shealladh san oidhche gu dorcha. Agus dh'fhalbh e dhachaigh. Dh'fhalbh e gu dorcha. Oh, yeah. Oh. Bha, cha robh dìreach, bha kind of, mar a thuirt iad, soft shuas an seo. Oh, right. Agus sin e, dh'fhalbh e dhachaigh. Dh'fhalbh e dhachaigh. An e nis dè an t-òran a bha sin? An e nis an dè an t-òran a bha sin? Ah, dear. Na seapannan a bh' ann san àm sin, bha biadh a' tighinn a-staigh air a' bhàta. Ò, bha. Bha, dìreach, well, air a' bhàta-cargo, dìreach aon uair san t-seachdain. Bàta-cargo, sin bàta-mhàthar a bhiodh iad ag ràdh. Bàr, bàta-cargo boat. Aha. Bàta-mhàthar. Right. Sin iad, sin daoine ag ràdh. Yeah. Yeah. Cuimhne agam m' uncail Baldy, bhiodh e fhèin leinne gort a' chàr agus thigeadh bàta a' tighinn a-staigh madainn Chiadain agus an caiptean a bh' air a' bhàta san àm sin, Dòmhnall Sinclair, agus bhiodh m' uncail Baldy ag ràdh, "Ò, gu dol na lofaichin a' tighinn." Ach bha bàta sin a-nis, mar as smaointeach tu air an àireamh, bha bàta a' fàgail Ghlaschu dè bhon bhàta si, tighinn a-staigh, madainn Dihaoine. Bha an t-àireamh sin a-nis air a dhèanamh toiseach na seachdain. Ah, sin ceart, ah. Bha an t-àireamh sin a' dèanamh dhuinne gus latha-sheachdain. Latha-sheachdain, bha. Bha a h-uile stuth a' tighinn air a' bhàta sin, bha biadh, biadh-crodh. Biadh-crodh. Agus bha petrol agus diesel. Bha, ann an dùsgaidean. Dùsgaidean, yeah. Gosh, mar bha mi ag obair sa Cho-op air a' Chladaich, 1964. Bha petrol 4 and 11 a ghallan. Aha. Dè sin, 25 pence an airgead an-diugh. An airgead an-diugh, bha petrol ann sa Cho-op. Ah, cuimhne agam, na 60s, sin, mu 68, agus bha feadhainn 3 galain ann am beann air airson not. Bha sin ceart. Well, well. Sin, bha mise a' cur sa chàr. Trì càraichean. Trì càraichean air an not. No, 's e. Bha a h-uile rud a' tighinn a-staigh air a' bhàta agus bha a h-uile rud a' dol a-mach air a' bhàta. Bha, bha, bha crodh, caoraich agus, well, sin am fad, ò, bha, well, uisge-beatha, cuideachd, bha. Ò, bha. Agus na trosgaidean falamh a' tighinn a-staigh. Tighinn a-staigh, bha. Bhiodh trosgaidean teàrr a' tighinn a-staigh cuideachd, air an rathad mhòr. Ò, bhiodh. Agus an fheadhainn falamh, bha sin a' dol a-mach. A-mach air ais, bha. Nuair a bha stoirm mhòr ann ann an 1961, an robh cèibh air a' chladaich a bhriste no dhà leth? Cuimhne agam air an latha. Ò. 'S e Disathairne a bha. 'S e. 'S e, cuimhne, bha Disathairne, bha prìseil agus dìreach prìseil air fad. Mu dheich uairean, thòisich a' ghaoth. Bha, doirbh. 'S e nì an uair riamh bha eagal orm fhìn ann an stoirm. Agus bha mòran, chaill feur cuideachd. Bha, bha feur a' dol, bha ann air na feansaichean an madainn Didòmhnaich. Bha, cuimhne agam air sin. Bha Dihaoine, latha prìseil air fad. Prìseil, bha. Bha sinn a' bruthadh chladaich, bha Èirinn cho faisg. Faisg, yeah. Agus thàinig sin, is bha fhios againn gun robh stoirm seo a' tighinn, is bha m' athair a-muigh a' ceangal sìos na taighean-cearc 's a h-uile rud, agus na muileann 's a h-uile rud, bha ceangal sìos. Ò, 's e latha doirbh a bha sin. Cuimhne agam air sin, ach sin, bha e sìos mu feasgar. Feasgar, 'S e, mar, tuigidh tu, mu 7 uairean. 7 uairean mar sin, yeah. Bha e dona, dìreach meadhan an latha agus suas meadhan, agus sin, mu mheadhan-oidhche bha e air falbh. Ò, bha e air falbh, bha, bha. Doirbh air fad. 9th of September 1961. Ah, cuimhne agam air an latha. Hurricane Betsy. Yeah. Ò, bha e doirbh air fad. Bha bàta a-staigh air cèibh air a' chladaich air an Dihaoine le gual do Mackenzie. Ò. Agus bha Niall shìos agus thuirt an sgiobair ris, bha Calum MacCorquodale às Lios Mòr, "Oh, there's no coal coming off, Hurricane Betsy's coming." Agus chaidh iad a-null bho mòr 's bha iad sin, ach sin bhrist a' chèibh, bha a' chèibh sin briste gus 1964. Ò, robh? Ma tha, fosgladh i a-rithist. So robh na bàtaichean a' tighinn a-staigh? Cha robh, chionn bha pìos mòr sa bheinn, cha robh stuth ann. Ò. Bha briste sa bheinn, agus stuth ann. Càit an robh a h-uile rud a' tighinn, bàta am Port Ìlein? Port Ìlein, bha. A h-uile rud a' tighinn am Port Ìlein. Agus cha robh iad a' dol a chur air a chèile a-rithist. Agus 's e John Strachan a bha na chouncillor san àm agus 's esan a fhuair a' chèibh sin air ais. Ò, bha sin. Chur le chèile a-rithist. Ò, bha sin. Chionn bha esan dìreach cumail air 's a' cumail air gun robh feum aig bruthadh-cladaich air, well, an ceann sin den fheadhainn. Yeah, sin ceart. Yeah. Ach tha cuimhne agam air fear, bha latha gasta Didòmhnaich cuideachd, bha iad a-muigh, agus shuas an tràigh, trusadh na trosgaidean falamh a shèideadh air a chèile, agus na tuathanaich a-muigh a' toirt an fheur thar na fence, far a bheil structure an fence. Ah, cuimhne agam gu math, ah. Bha sinn a' faighinn, bha sinn ag ràdh gun robh biadh air fad a' tighinn a-staigh air a' bhàta. Aodach, bha sinn a' faighinn, mar a bha sinn a' faighinn aodach air sin. Bha mòran de na siopannan ann am Bogha Mòr agus gheibheadh tu aodach. Bha, bha Harris, bha esan a' cleachdadh aodach, aodach fir is mnathan is a h-uile rud aige. Agus suas an staidhre sa chùl. Cuideachd. Agus cho math, agus bha Baile Ghráinne, bha esan a' cleachdadh aodach obair sin cuideachd. Robh? Ò, bha mòran a bha a' ceannach an aodach air fad aig am Baile, san t-siopa, am Baile Ghráinne. Gosh, an robh? Bha, bha. Na seann daoine. Aha. Càrach aig falbh bhon dachaigh mòran. Yeah. Agus bha, gur sin bha na beannachdan a' dol mun cuairt, bha Irvine agus na beannachdan. Bha fear eile a' tighinn às Paisley, 's e Aiken a bh' air. Ò, chan eil cuimhne agam air an fhear sin. Bha, bha mòran. Aye, càr an Calum Currie, an Johnny Currie a bh' air, ann am Bogha Mòr, agus Cèisean a bha leis. Ò, robh? Bha fear eile ann, Robson. Ò, bha Robson. Bha esan mun cuairt le bean bheag cuideachd. 'S e Robson a ghabh thairis ù èiginn. Ò, an e? 'S e, ghabh esan thairis uaibhsan. Bha esan, bha mòr le Dòmhnall Laird. Bhiodh e a' tighinn a Gheanta leis bliadhnaichean roimhe sin, bha. Nuair a bha e na dhuine òg. Uill, a bheil fhios agad air sin? Ò, bha. Tha cuimhne agam air a dhol thairis. Bha sinn a' ceannach aodach anns Cadlocks. Ò, bha Cadlocks an àm sin, bha. Cadlock J.D. Williams. Bha, cuimhne agam air sin gu math. Oxendale. Oxendale. Agus Price Jones. Cuimhne agam air sin. Bha Màiri, Daniel Neil, bha air company seo, bha. Ò, ach, chuala mi sin. Ach bha ise faighinn aodach dhòmhsa, Daniel Neil seo. Gosh, ach chuala mi air sin. Ò, bha mòran stuff a' tighinn a-staigh. Nach bha. Bha thu dìreach a' sgrìobhadh litir. Sgrìobhadh litir, bha, a' tighinn leis a' phost, sin. Bha. Agus 's e COD a bh' ann. 'S e, bha, bha pàigheadh a' phost. Pàigheadh a' phost. Bha mo mhàthair ag ràdh gun robh cailleach à Beinn na h-Oidhche, bhiodh i faighinn, bhiodh i a' dol chun bàl agus, well, bha i cailleach a bh' innte, cha robh i fiadhaich òg. Bhiodh i a' dol chun bàl agus gheibheadh i froc ùr, chuireadh i an froc a chun a' bhàl agus chuireadh i sin air ais air an ath latha. Chuala mi sin, bha tè eile, bha i san bhùth, bha i a' dèanamh aon rud, fhuair i còta ùr o Irvine agus dh'fhalbh i Glaschu na rathaidean agus thill i air ais agus an ath treo a thàinig i, Irvine, thug i an còta dha air ais. Bha tè eile ann, ò, nuair a bha mi bheag, bhiodh i faighinn stuff o J.D. Williams agus trip aig Christmas, chuir i cearc bheag ann am bogsa air an Christmas. Okay. Dh'fheumadh iad cho math dhi, chuir i dà phiunta. Chan eil fhios agam an robh sin ceart, ach bha an naidheachd sin aig mo mhàthair. Agus bha ainm aice cò bh' ann. Chan eil fhios agam. An t-aodach a bh' ann san àm sin, well, nuair a bha mise beagan nas òige na thusa, na fir, bha iad ann an trusgan orra, na cèilidhs is sin. Bha, sin ceart, agus bha an còta car fada orra. Bha. Bha, bha mòran de na seann daoine, bha daoine nach robh fiadhaich àrd, bha an còta sìos a bhòrd gus nan sàiltean. Robh sin, yeah. Cuimhne agam, bhiodh tu air do bho mòr, sin agus an còta sìos, còta fada orra. Bha, 's e showerproof coats a bh' ann. Oh, yeah. 'S e. Agus 's e na daoine, seann daoine, 's e brògan a bha iad a' cosg san àm sin. Bha feadhainn, bha mar, a' chosg siubhal riamh. Sin ceart. 'S e, ach bha mòran, 's e, an aois aigesan, sin e, sin na brògan caol air a rùchadh. Aha. 'S e. Tha cuimhne agam m' uncail Lachlann, 's e haired laddies a bh' aige. Ò, 's e, 's e. Bha tionndadh suas, bha. Bha iad ag ràdh, well, tha fhios nach eil sin comhartail. Siud gu robh. Siud gu robh. Mòran aca san àm sin, bha iad gu fear Eddie Hogg, 'S e. Fife. Sin agad far a bheil an t-saoghal. 'S e, 's e. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil, tha Eddie Hogg a' dol fhathast. Tha, a' dol fhathast, tha. Tha sin ceart. Ach dh'atharraich iad an t-ainm. Ò, dh'atharraich. Dh'atharraich. Right. Hoggs of Fife, nach e, a-nis. Agus bha na tuathanaich 's na cìobairean a' faighinn na brògan, na brògan o Fife Dùnan. Bha. Thuirt thu na brògan caol, dè bha na brògan caol? Bha sin, bha iad a' cosg, cha robh iad cho trom ris na brògan obair, agus bha, sin bha iad a' cosg mar a bha iad a' dol a-mach chun cèilidh no mar a bha iad dressed. Bha daonnan, daonnan, daonnan polish. Ò, bha, bha, bha. Polish, bha. Chì thu tuath ann an. Bha, ceart. Brògan dubh. 'S e. Tha fhios agam air duine an seo a-nis agus mar a thig e a-mach, tha daonnan na brogues air agus ò, gleusta. Gleusta, tha, tha. Ah, 's nach atharraich. Mar a chì thu a-nis, bha sinn a' dèanamh Bar Joe's, bar, Bha mar aon, is bha sinn a' dèanamh na feadhainn aodach ùr, bha sinn a' cur dreas agus mar a chì thu sinn a-nis a' dol a-mach às na jeans is seach an t-aodach a bh' oirnn fad an t-seachdain. Oirnn. Na ceàrdan, bhiodh iad a' tighinn mun cuairt. Ò, bha, bha iad a' tighinn mun cuairt a h-uile bliadhna. Agus bha iad a' fantail, bha àite aca far an robh iad a' fantail daonnan, bha iad, mar a bha iad a' falbh, bha iad, Coille Bhaile a' Ghràna, bha iad a' crampadh a-staigh sin. Ò, sin, far an robh. Bhiodh tè aca. Agus bhiodh iad mun cuairt na dorsan, bha iad daonnan ag iarraidh a bheil tì no a bheil siùcar agad no rud mar sin. 'S bha iad a' reic rudan, bha case leotha. Bha iad a' reic, chan eil cuimhne agam dè bhiodh iad a' reic. Bhiodh bridean soithichean agus clothes pegs is stuff like that. Dìreach. Agus safety pins. Ò, bhiodh, sin e. Agus sin dòigh a bha iad ag obair. Sin. Ach bha iad modhail air an sin. Bha iad modhail. Bha. Bha feadhainn aca, bha each is cairt bheag aca. Ò, bha, cuideachd, bha. Mar a bha iad am Bruach Chladaich, dìreach mar a bha iad a-staigh am Bruach Chladaich, an tèarmann sin, Tern Bhaldy a th' ann air. Agus 's ann an sin a bhiodh iad. Ò, an e? 'S e. Bhiodh iad shìos aig, dìreach shìos far a bheil, cuimhne agam air, Grant Carmichael a-nis, bha iad. Ò, an robh iad sin cuideachd? Campadh sin. Agus bha iad sin air an Coille Bhaile a' Ghràna, agus bha sin shuas aig Col Ìle, ma dh'fhalbhadh iad leis a' bhàta. Bha iad a-staigh sin cuideachd. Bhiodh iad an seo, bha iad an seo mu 9 November a h-uile bliadhna. 9 November a h-uile bliadhna, bha. Chan eil cuimhne agam, August, bhiodh iad ann, chan eil. 'S e, well, 's e, chan eil cuimhne agam. Chan eil cuimhne nas motha. Ach cha robh iad, well, gheibheadh tu corra h-aon a bha mì-mhodhail, ach cha robh iad, cha robh, cha robh, modhail agus, cha robh. Bha mo mhàthair a' dèanamh ceannach rudeigin, chuireadh iad an hùb aca an uair. Tha rudeigin dhaibh, agus an dòigh a bha iad ag iarraidh rudeigin. Sin beò, ach. Bha daonnan cù ceangailte, no coin ceangailte a-muigh taobh na tents aca. Bha, yeah. Bha, seach a wonder dè mar a bha iad a' dèanamh dheth. Ach bhiodh, saoil an robh iad a' dol a-staigh an robh tè aca mar a bha iad a' dèanamh? Well, bha feadhainn a' tighinn a-staigh seo, 's e na Johnstons a thigeadh iad riutha, agus bha tè mòr aca san Inverary. Ò, sure. Bha, sin mar a chuala mi co-dhiù. Chan eil cuimhne agamsa ach sin, bha innse dhomh, sin, bha. Bhiodh iad a' dol mun cuairt an dùthaich, a' dèanamh, bhiodh obair aca ann an àiteachan eile, a' dèanamh, ann am Peairt, bhiodh iad a' piocadh fruit no. Seo, bhiodh iad mun cuairt. Chan eil cuimhne mar a bhiodh obair an seo. Chan eil, chan eil, bha iad mun cuairt na Dorsan. Bha. Bha. Chan eil mi cuimhne mar am faicinn ag obair. Chan eil. Ò. Ach an-diugh, bha seo bliadhna, bha gu math mì-mhodhail. Ò, robh, chan fhaca mi e. Ò, bha iad aig an doras gu ruar. Mar a dh'fhàg thu sgoil, ò, càit an deach thu ag obair mar a dh'fhàg thusa sgoil? Ò, chaidh mise ag obair air an oighreachd. Dùn Lasaid. Ò, an robh thusa ann cuideachd? Bha. Ah, right. Bha mise ag obair leis a' ghamekeeper. Ò, robh? An àrd-ghamekeeper anns a', bha iad far a bheil am factory a-nis, agus bha mise ag coimhead biadh nan coin agus a' glanadh a-mach àite nan coin. Seadh. Agus ag obair mar sin. 'S bha sinn an sin, anns an àm seo, bha sinn a' sealg cearcan-fraoich. Bha mòran chearcan-fraoich anns an àm sin. Bha, bha. Bha sinn fad, tuirt, 6 seachdainean ag obair, a' sealg, bha. Agus bha iad, bha dà fhliuch ann, bha iad ag iasgach. Ò, right. An Abhainn Mhòr. Aha. Agus, so robh iad sealgaireachd phèisdean is cuideachd? Well, bha sin sa gheamhradh. Bha sin dìreach air an dà Nollaig a bha sinn a' tòiseachadh air, 's e. Cha robh sin a' mairsinn ach seachdain. Ò, nach robh? Cha robh, bha, cuimhne agam, mar a bha sinn air cearcan-fraoich, bha sinn na fèidh, sealladh na fèidh cuideachd. Bha sin, bha sinn a' ruighinn mu thoiseach October. Bha sinn ag obair air sealladh gun an 12th of August gus the end of October. Bha sinn dèanamh deas airson sealladh gheamhraidh, patients, agus bha sinn a' biadh, bha sinn a' faighinn, an fhear, an luasaid agus a' chìr, bha sinn a' faighinn, dè Bha sibh a' faighinn biadh, Bha, mar a bha iad a' bualadh. Bha sinn a' faighinn sìol beag agus eadar stùr is, bha sin thar bhun mhòr. Agus bha sinn a' toirt sin do na patients agus bha iad gan cumail a' sgrìoban. Oh, gosh. Saoil dè thachair do na cearcan-fraoich? Cha chluinn thu cearc-fhraoich. Ach tha mi a' smaoineachadh gun tàinig galar a chur. Sin e, gun tàinig. Bha. Ach cha robh aon glè cheart ach chan eil iad an dòigh a' bàsachadh. Ach bha e gasta a bhith ag èisteachd riutha. Bha, an dòigh, sa bhonn. Bha. Bha an cuimhne agad air. Agus bha dol an sìos mu na pàircean coirce cuideachd. Bha. Drò sìos mu na pàircean coirce. Na h-adagan. Bha. Bha. Bha iad am measg nan adagan. Adagan, bha. Agus tha cuimhne agam, bha pàirc, bha coirce mar, bha pàirc agus bha sin na mònadh. Agus bha na fèidh a' tighinn a-staigh. Agus tha cuimhne agam an oighreachd agus thàinig Gimke Berenice agus thuirt e, shuidh e san taigh treis oidhche, agus chaidh iad a-mach san dorcha. "We'll go now, Alec, to see if they're waiting for us," thuirt e. Uill, fhuair iad naoi. Naoi fèidh. Naoi, agus deas am measg na h-adagan, naoi sin. Chan eil fhios agam cò gu dè, mar nì den fheòil, chan eil teans gu dè. Chan eil teans. Ach bha fiach air pailteas, bha iad a' milleadh mòran den, Bha. den, na pàircean a bha faic air a' mhònadh. Seadh, seadh, bha. Seadh, milleadh. San àm sin cuideachd, bha sinn a' trapadh vermin cuideachd. Bha. San àm sin, gheibheadh tu, bha sinn a' fiadhaich is feannagan. Aha. Gun dà agus faoileann mhòr is sin. Ò, robh? Ò, bha. Gosh, ò. Cha robh dòigh ann san àm sin faighneachd, faodaidh tu marbhadh, is. Cha robh. Cha robh. Ach, Bha iad, cuimhne agam, m' uncail, uill, 's e mi fhìn, m' uncail John, trapadh choineangan cuideachd. Ò, bha, bha feadhainn a bha a' tighinn beò air sin. Bha, bha. Tha, bha cuimhne agam air Ronnie Mac, bha esan math. Bha Mac, 's esan am fear mu dheireadh a bha. 'S e. Sin a dhìreadh. San àm sin a thòisich, ann an 1955, thàinig an galar a dhìreadh. Nì. Agus bha fear eile, MacNeil, a bha air an insurance mu dheireadh, cuimhne agad, Darry MacNeil. Ò, aye. Bha na craicinn sin dòigh, thàinig a dhìreadh, a thrapadh choineangan. Uill, uill. Ach cuimhne agam air Ronnie Mac, shìos a-muigh ann aig Tara Nòr, bha mi a' fantail leam fhìn a bha. Nis, cha robh mise ach 7 bliadhna nuair a shiubhail mi fhìn a-mach, bha mi gu math òg. Agus bha ferrets aige. Ò, bha, bha. Aig Ronnie Mac. Beathaichean beaga gasta. Agus suas an sin. Bha a' chiad fhear a tha cuimhne agamsa, 's e fear Neil Thompson, agus bha e a' dol suas 's dòcha Tairbeart. Aha. Agus bha taigh beag aige dìreach air oir an uisge sin. Chan eil e ann a-nis. Ò, nach eil. Bha e ann an ùine mhòr. Bha, agus bha taigh beag aige dìreach air an sin, suas air, suas Dumhach an Tairbeart. Uill, uill. 'S e Woodend a bha e a' fantail. Ò. Lodge, you see. Aha. Bhiodh m' uncail a' trapadh choineangan agus corra uair ron dinnear chì Dòmhnall sin. Ò, bha, bha, bha sin an dòigh, bha. Seadh. Anns a' gheamhradh, bhiodh coineangan uair san t-seachdain co-dhiù. Gosh, an robh? Tha, chan fhaiceadh tu iad an-diugh, ach mar a smaointicheas tu san àm sin, uill, cha robh stuth ceàrr. Cha robh stuth ceàrr, cha robh. Cha robh. Agus corra uair, gheibheadh iad fèisean cuideachd, dìreach pàigheadh air na bhòite. Agus cha robh e bitheanta ach corra uair. Bha dìreach cuideigin diofraichte air an dinnear chì Dòmhnall.